Abi anne! Toprak! Toprak! Anne, anne, anne. Anne, Toprak hemen buraya gel. Anne, anne. Dayan kızım, dayan kızım. Toprak sen benimle ne olur kal bırakma beni. Buradayım anne, tamam. Anne ben de geleceğim. Arzu sen gelme babanın yanında kal. Ece. Buradayım Canan teyzeciğim. Ece sen de gel. Siz merak etmeyin ben geliyorum sizinle. Arzu ben annenle gidiyorum ben seni arayacağım tamam mı? Allah'ım anneme bir şey olmasın. Allah'ım anneme bir şey olmasın dedi. Tamam yavrum, tamam bir tanem, tamam bir tanem. Yetmedi mi Gülümser'in kızı? Almadın mı intikamını daha? Paramparça oldu ailem ya. Yetmedi mi daha? Sen geldiğinden beri evimizin bütün huzuru kaçtı. Abim evde yok. Annemle babam boşanacaklar. Ve sebebi de sensin. Bizi de, abimi de rahat bırak artık. Tansiyonu çok yüksek. Canan teyzeciğim. Toprak. Anneciğim iyi olacaksın. Hepsi geçecek, tamam mı? İyi olacaksın. Yeter ki sen benim yanımda ol. Ben iyi olurum oğlum. Toprak. Ne olur eve dön. Anneciğim, ne olursun yorma kendini. Ne olur yorma. Her şey eskisi gibi olsun. O kız buraya gelmeden önce nasılsa gene öyle olsun. Toprak. Canan teyzeciğim iyi olacaksın tamam mı? Daha ne kadar uğraşacaksın bizimle? Mahvolduk, bittik biz ya. Bittik daha yeter, yeter. Kızım, ne oldu sana? Kızım. Kim üzdü seni? Atabeyler Halil Bey'e ihbar ettiğimi söyledi ama ben öyle bir şey yapmadım baba. Yavrum, sen onlara inandıraman kızım. Onlar kendilerine bir günah keçisi arıyorlar ya. Emme kim bunu ihbar ettiyse helal olsun iyi etmiş. Gel bir yüzünü yıkayalım. Gel. Gel. Ah kuzum benim. Su akmıyor. Ya şuraya geldiğimizden beri de bir şey düzgün gitsin ya. Ya bir şey düzgün gitsin ya. Ben odama gidiyorum. Gonca. Of. Bu Halil'i fazla tutmazlar içeride. Çıkınca da bize musallat olur gene. Ya yok mu şöyle bir tanık? Bir delil? Birisi çıksa dese ki ya ben her şeyi gördüm. Ya şu herif çıkamasa yıllarca içeriden. Elinizde deliliniz yok, bir şeyiniz yok. Hangi hakla tutuyorsunuz beni burada? Sesinize dikkat edin Halil Bey. Şimdi Sayın Amirim, zaten bu dava zaman aşımına uğramış. Yani 25 yıl geçmiş üstünden saygıdeğer komiserim. Hayır. 24 yıl, 6 ay. Zaman aşımı falan yok.
Halil Bey, o kadar saldırgan ve asabisiniz ki biz buna suçlu psikolojisi deniyoruz. Söylediğiniz her şeyi ifade altına aldım. Eminim savcı bey bunu okuduğunda sizi ifade için adliyeye çağıracaktır. Ne demek yazdım kaydettim efendim? Ya siz kanaat notu kullanan öğretmen misiniz? Olur mu hiç böyle bir şey? Halil Bey'in işlemlerini tamamlayıp nezarete alalım lütfen. Tabii komiserim. Hidayet sus, sakın bir şey söyleme. Sus. Zaten bir işe yaramıyorsun. Attıracağım lan seni barodan. Ya çık dışarıya. Çık. Saygılar. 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 Nabzı çok hızlı. Ayrıca kalbinde taşikardisi var. Bir takım testlerden sonra tekrar detaylı bir şekilde inceleriz. Şimdilik geçmiş olsun. Teşekkürler. Hadi anne dinlen biraz. Gördün mü oğlum bu kız bana neler yaptı? Gördün mü babana neler yaptı? Bir iftira yüzünden belki de senelerce hapis yatacak baban. Ya benim tansiyonum düşmezse ya felç kalırsam? Sen bütün bunları bu kız yüzünden göze alabiliyor musun? Anneciğim bütün bu olanların sebebi Gonca değil. Güzel oğlum. Hakikati görmek için daha ne kadar kavga edeceksin kendinle, sana da yazık. Bak sen de çok yorgunsun. Ne olursun üstüme gelme artık. Olur mu? Dinlen. Ben de biraz hava alayım. Toprak. Gece kızım. Yalnız bırakma toprağı. O lanet olası kız arar falan yanında dur, tamam mı? Ben zaten şuradan bir taburcu olayım. Onun anasından emdiği sütü burnundan getireceğim. Tamam Canan teyzeciğim. Tamam ama siz sakin olun. Çok korkuyorum size bir şey olacak diye. Dayanamıyorum artık. Benden o kadar nefret ediyorlar ki nasıl başa çıkacağımı bilemiyorum. En çok da toprağa üzülüyorum, biliyor musun? Bu dünyada en son istediğim şey onun üzülmesi. Gonca. Olanları duydum. Tahir amca anlattı. İyi misin? Değilim. Bunun böyle olacağı en başından belliydi. Seni defalarca korumaya çalıştım. Defalarca. Gonca. Lütfen bak sana yalvarırım. Kendine daha fazla zarar verme artık. Lütfen. Her zamanki gibi haklısın. Biz belki birbirimizi sevmemeliyiz. Ben topraktan uzak durmalıyım. Bitti artık. Başka çare yok. Canım. Zor biliyorum. Ama yapılması gereken şey bu. Arda biz Gonca'yı biraz yalnız bırakalım, dinlensin. Tam tersine. Bence yanında olmalıyız şu an. Arda, kız dinlensin. Tamam Zeynep'ciğim. Gonca, biz aşağıdayız. Sadece seslenmen yeter. Ben hemen gelirim. Tamam. Buyurunuz önden. Arda sen kızcağızın bu halinden istifade etmeye mi çalışıyorsun? Saçmalama be ne alakası var? Ya Gonca çok kötü, görmüyor musun? Kız biraz nefes alsın ya. İyice kendi menfaatlerini düşünen bir adam oldun çıktın. Sen de toprağın kolpası olduğun çıktın çıldırtma beni. Şu şekillere şemallere bak. Ben Evet sen. arkadaşımın bu halini kullanmana izin vermeyeceğim. Herkes çıkarcı olmuş be. Herkes menfaatçi olmuş. İnsan beni gerçekten seviyorsa onun mutlu olmasını ister. Kendini düşünmez.
İnsan birini gerçekten severse karşılık beklemez. Sen bu yaşananları hiç hak etmiyorsun. Bu ailedeki kimse bu olanları hak etmiyor. Ne Canan teyze, ne Halil amca. Ama sen bırakma kendini Toprak. Ben yanındayım. Buradayım. Efendim dede. Kızım nasıl? Daha iyi. Oh Allah şükürler olsun. Tetkiklerden sonra doktor haber verecek. Neticeyi bana bildir Toprak, tamam mı oğlum? Tamam dede. Babam ne durumda? Hidayet geliyor, dur bakalım. Geçmişler olsun efendim. Ha. Halil Bey'i nezarete atacaklar. Pardon, alacaklar. İfadesi savcıya gönderildi. Yani ona göre adliyede hakim karşısına çıkacak efendim. Ya ne demek hakim karşısına çıkacak? Nasıl bir iş bu Hidayet? Toprak, babanı nezarete alacaklarmış. Oradan da adliyeye götüreceklermiş. Ben seni daha sonra ararım oğlum. Tamam dede. Toprak, kötü bir şey mi oldu? Babamı önce nezarete sonra da adliyeye götüreceklermiş. Allah kahretsin. Anneme söyleme olur mu? Merak etme, söylemem. Toprak, sen de onları yalnız bırakma olur mu? Sen olmadan mümkün değil, atlatamazlar. Görüyorsun zaten Canan teyzenin halini. Bu kadar nefretin içinde sevgi olmaz. Ailenin sana ihtiyacı var. Annenin sana ihtiyacı var, tamam mı? Bu olanlar son derece hayırlı oldu. Ha. Gonca'nın şu Atabey denen ruh hastası aileden kurtulması beni çok mutlu etti. Gonca, bak ne diyeceğim sana. Sagalosos diye bir yer var. Antik kent, duymuşsundur. Oraya gidelim mi? Çok güzelmiş hem. Öyle diyorlar. Hiç halim yok. O zaman hadi gel biraz yürüyelim. Aksu Zindan Mağarası diye bir yer daha duydum. Orası da güzelmiş. İstemiyorum. Kızım, nasılsın? He? Çürümüş. Bunların hepsinin içi çürümüş. Borular değil. Atabeylerden bahsediyorum. Ne var bence gayet komik yani. Bak ne yapalım biliyor musun? Şimdi gül tarlasına gidelim. Bir tane kuyu kazalım. Biz bize yeteriz. Kendi suyumuzu kendimiz çıkartalım, olmaz mı? Bak bir de öfkemizi... Öfkemizi de boşaltırız. Tarlalar sana haksızlık eden... Yine adı geldi o... O tarlalar sana haksızlık eden insanlarmış, tamam mı? Kazdıkça kazarız. Kazdıkça kazarız, ha? Şurada kürek var. Hadi al. Hadi yürü. Hadi.
Gel bakalım. Buradan başlayalım mı? Başlayalım. Al bakalım. Heh. Hadi bakalım. Bila bismillah. Nasıl? İyi geliyor değil mi? Ben seni ihbar etmedim Halil Ata Bey. Ben yapmadım. Yapmadım. Baba. Şu düştüğümüz hallere bak. Rıfat ağa, seninle ben böyle mi konuşmuştum? Hı? Üzülme kızım. Baba. Üzülme sen. Görüyorsunuz işte. Halil Bey çok gergin, çok dengesiz. Yani ne zaman ne söyleyeceğini insan kestiremiyor efendim. Soruşturmada benimle ilgili bir şey söyledi mi Halil? Sizinle ilgili mi? Yok, hiçbir şey demedi. Hem zaten ne diyebilir ki efendim? Tamam Hidayet, tamam hadi. Zaten bir işe yaradığın yok. Git kiminle konuşacaksan konuş da Halil'le bir görüştür beni. Tamam efendim. Kızım, güzel kızım benim. Korkma, bir şey olmayacak. Canan Hanım. Canan Hanım. Geçmiş olsun. Sonuçlarınız çıktı. Ah, nasılmış? Ölecek miymiş? Merak etmeyin. Korkulacak bir şey yok. Sadece Ne sadece ne? menopoza giriyorsunuz. Ne? Menopoza girmişsiniz. Bu evrede bir takım olumsuz durumlarla karşılaşmanız çok doğal. Ani sıcaklık basması, terlemeler, duygu durum değişiklikleri, çarpıntı, depresyon, saç incelmesi, saç dökülmesi, idrar sıkışıklığı, idrar kaçırma, aynı zamanda iştah artışı, dolayısıyla da kilo artışı. Öf, yeter. Ateş bastı gene zaten. Hadi, tamam hadi. Birkaç saat dinlenin, ondan sonra taburcu edelim sizi. Ha, sağ ol, tamam. Geçmiş olsun. Öf, bir bu eksikti ya. Ay. Ne dedi anneciğim doktor? Maalesef hiç iyi şeyler söylemedi. Ay. Çok kırılmışsınız, çok incinmişsiniz dedi. Yani böyle giderse kalp krizinden felce, felçten beyin kanamasına kadar yolu var dedi. Ne? Stres, üzüntü. Hepsi tehlike arz ediyormuş. Uzak durun dedim. Nasıl çalışmış? Beyin kanaması mı? Canan teyze Allah korusun. İyi. Ben de bir doktorla konuşayım o zaman. Git konuş oğlum. Konuş. Görüyorsun değil mi Ece? Benim bir tek söylediğime inanmıyor. Biz hepimiz yalan söylüyoruz oğlum. Git konuş sen. Ne alakası var anne ya? Ben buradan taburcu olunca beni babanın yanına götür. Anneciğim ben seni eve götüreyim. Sen orada dinlen olmaz mı? Olmaz. Ben kocamı yalnız bırakmam. Sağ ol evladım. Rıfat ağa, hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni buraya? Sen ne zır alıyorsun be?
Kızınla birlik oldunuz, beni içeri attınız. Şimdi de dalga geçmeye mi geldin sen ha? Saçmalama Halil. O Havva hala denilen kadın seni ihbar etmiş. Bırak! Bir de dalga geçme. Bunca yıldır o Havva denen meczuba hiç kimse inanmadı. Şimdi niye inanıyorlar? Yeme beni Rıfat Ağa, yeme. O Fuat var ya, o yaşlı bunağın sözlerini ciddiye alınması için tanıdığı birini devreye sokmuş. Hidayet söyledi, sorup soruşturmuş. Fuat Demirci. Öldürürüm. Öldürürüm lan ben o adamı. Ben o adamı öldürürüm. Ne oluyor? Kimi öldürüyorsun? Ne öldürmesi ya? Ne diyorsunuz memur bey? Biz burada şakalaşıyoruz ya. Yoksa ben karıncayı incitmem yani o derece tabii. Halil Bey. Tahmin ettiğim gibi savcı bey sizi çağırıyor. Birazdan çıkarız. Benimle ilgili tek kelime etmeyeceksin. Öyle mi? O zaman çıkar beni buradan. Duydun mu dedim Rıfat Ağa? Ben yanarsam tek başıma yanmam. O gece ne olduysa tek tek anlatırım herkese haberin olsun. Dur kızım. Burada su falan yok. Şuraya bakalım. Gel. Haydi. Burası mı? Evet burası. Hadi başla. Tut şunu da gömelim artık. Affet beni Mehmet. Affet beni. Hadi devam üşengeç devam. Ay. Kızım dur. Dur. Dur burası kupkuru. Su olsa toprak biraz nemlenirdi. Burada su falan yok yani. Burası için büyük makine lazım. Böyle kazmayla, kürekle olacak iş değil. Ben çok rahatladım. Gerçekten. Sıddık, Ben Gülhane'ye dönüyorum. Zırhlı neyin var senin? Ha? Yüzün girecek esmiş. Bir şeyim yok benim. İyiyim. Halil! Halil! Nereye götürüyorsunuz beni? Halil! Hanımefendi lütfen sakin olun. Sadece adliyede ifadesi alınacak. Hadi çocuklar. Halil! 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 Nereye götürüyorsunuz kocama? Halil! Canan teyzem ne olur yapma böyle. Ne olur. Anne. Tamam. Halil gitti.
Yalnız ben bu Gonca'yı öldürürüm. Yazık değil mi ya bu kadına? Yazık değil mi Halil amcaya? Arzu tut anneni. Tut sen tut. Bak ben onu yapacağım. Saçmalama dur. Toprak. Bak ben bu ailenin resmi olarak bir ferdi olmayabilirim. Belki bunları sana söylemeye hakkım da yoktur. Ama o kız bir şeytan. O kız Atabeylerin felaketi Toprak. O kızı ailenden uzak tut. O kızı bizden uzak tut Toprak. Mehmet Akyaz'ın bütün yakınlarından ve tanıdıklarından alınan ifadelerin hepsi aynı doğrultuda. Şahısı defalarca ölümle tehdit etmişsiniz. Sayın savcım, yani kendisiyle eskiden kalma çok böyle küçük bir husumiyetimiz vardı. Tabii ben de o öfkeyle biraz ileri geri konuşmuş olabilirim yani. Halil Bey, sizi Mehmet Bey ile birlikte gören son kişi Adnan Fuat Demirci. İfadesinde şiddetli bir kavgaya tutuştuğunuzu, Mehmet Akyaz'ın bu kavgadan sonra sırra kadem bastığını belirtmiş. Efendim, bu Adnan Fuat Demirci'nin benimle bir alıp veremediği var. Ama bu nedir ben gerçekten anlamış değilim. Halil Bey, sizinle gayet sarih bir şekilde konuşacağım. Ben bu soruşturmayı kapatmayacağım. Tahkikat devam edecek. Biz bulabildiğimiz, ulaşabildiğimiz herkesle konuşacağız. Mutlaka bir şahit bulacağımıza inanıyorum. Aileniz de siz de Isparta'da tanınan, bilinen muteber insanlarsınız. Bu yüzden gözaltı sürenizin uzaması için talepte bulunmayacağım. Ama şehri terk etmemenizi rica ediyorum. Sayın savcım, masum olduğum önünde sonunda ortaya çıkacaktır. Ben buna inanıyorum. Rıfat Bey'e de selamlarımı iletin. Kendisini de sorguya alacağız. İletmez olur muyum? İletirim tabii. İletirim. Sağ olun Sayın savcım. Sırrı. Oğlum sen sabahtan beri halın hal değildir. Ha? Nedir böyle gamma başmış gibi düşünüp durursun? Ben çok kötü. Çok kötü şeyler hatırlıyorum. Anlamadım, ne dedin? Neyi hatırlıyorsun? Yani o gece oradaydım. Her şeyi gördüm. Ne gördün Sırrı? Halil'i gördüm ben. Rıfat Ağa'yı gördüm. Sonra sana bir kötülükleri dokunacak diye. Çok korktum. Çok korktum. Sustum. Sustum, söyleyemedim. Mehmet kardeş gittikten sonra korktum. Söyleyemedim sana. Sildim hatıratımdan. Sana da zarar verecekler diye sildim. Sonra cennete bir melanetlere dokunacak diye çok korktum. Hiç konuşmadım. Sen nasıl? Sen nasıl konuşmazsın? Sen nasıl konuşmazsın? Bunca yıldır nasıl konuşmazsın sen? Onca insan ararken, onca insan Mehmet ararken sen sustun mu lan? Sen sustun mu lan? Sen nasıl susarsın?
Şimdi gideceksin. Doğruca gideceksin. Toprağın yanına gideceksin. Bir bir söyleyeceksin. Baban gördüm diyeceksin. Dedeni gördüm diyeceksin. Onlar ettiler diyeceksin. Hepsini diyeceksin. Kalk git buradan. Haklıyım. Hakkın sana helal falan değil. Defol git. Git hadi. Git hadi. Nasıl susarsın lan? Oy. Gencecikti. Sakin. Gencecikti ulan. Korkmuştu. Susmuş. Gencecik ulan. Koskoca Mehmet'im lan. Koskoca Mehmet lan. Konuş lan. Konuş.